Si nni jeru tutti quanti. U trìulu, malanova e scuntintizza. Minchia, bedda coppia ca semu. Tri semu, no na coppia. Bella coppia ca semu. Minchia, di novu. Bella coppia ca semu. Ci vuol dire che tri cristiani si chiamano un trio o una triade. E non Trìulu. Coppia. Beddu trìulu. Stuppa. Beddu trìulu. Stuppa, veni ccà, chi t'hê parrari. Vabbè, va, veni a pistola. Beddu trìulu. Secondo me, o mastru ci vinni qualche colpu. Ma no ora. Ma avìa statu sempri na picca babbittu. No, parramu pianu, se no ni senti, vulissi pigghiari u so postu. Io o tu putremmu fari na cosa a squadra. Chi ni pensi? E quannu, quannu? Parra leggiu, se no u mastru ni senti. Sì, ma quannu? No, quali mastru? Sta funcia, sta funcia. Ma quannu? Ma io facissi puru stasira. Stasira, stasira pigghiamu. Facemmu na stragi! Troppu tardu è stasira? No, bonu è stasira. Ok. Na stragi facemu. E sta funcia deve morire. Sta funcia, stavamo dicendo fra di noi che avremmo Dammi a pistola! una cena Dammi a pistola! in cui sarebbe Dammi a pistola! Puh! Infame! Sta funcia ti voleva tradire, questo stuppa! Infame! U sacciu, tu non mi tradissi mai! Minchia, io sono il tuo miglior amico, il tuo braccio destro. U sacciu, chistu... Puh! Infami! Picchì? Io ci vuleva bene comu un figghiu a chistu! Oh, schifo! Si merda! Facemmulu cascari in terra! Si merda! Non ci 'a fazzu, lassammulu ccà. Lassulu ccà. Amuninni. Sta funcia, amuninni. Amuninni. U me cori non ne poti cchiù di sti tradimenti. Tradimenti. Bonu.